akan kita jawab pada kesempatan ini, engka dua pakkutana dari jamaah. Pertama, apakah betul ada yang disebut mengqada salat? Engka ga yaseng mengqada salat? Betul. Mengqada salat hukumnya wajib. Jadi, salat yang tertinggal wajib diqada. Empat mazhab sepakat. Semua mengatakan salat yang tertinggal wajib diqada. Jadi, umpamanya umur 17 tahun kita sudah wajib salat, umur 30 tahun baru salat, maka selama yang tertinggal itu wajib diqada. Ya, jadi wajib isellei iyaro sempajatta. Pekkogi carana iko yallupai? Di sinilah ulama berbeda paham. Ketika itu dilupa, dena naisseng makkedae siaga sempajatta, dena ifegau, maka itu tidak wajib untuk diqada. Cukup untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tobat, Bang. Nah, ini pendapat ulama. Kemudian pakkutana makaduanna, Ustaz, pura wengkalinga makkeda iyaro sempajang wittiri'e pattutu'na sempajangnge. Jadi narekko puraki mawittiri riolo purata mattarawe ri masigi'e, apakah kita tidak boleh salat tahajud? Dan ketika kita salat tahajud, apakah harus ditutup dengan witir kembali? Tidak perlu. De nafarelluki mawittiri narekko purani mawittiri di masigi'e, boleh ko salat tahajud, wedding. Kemudian tidak wajib lagi salat witir karena makkedai Nabitta, "La witrani fi lailatin," de gaga dua wittiri ri lalenna seddie wenni. Jadi itulah jawaban yang singkat, mudah-mudahan pada ifahangi insyaallah. Wabillahi taufik wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.